E te iwi, ki te hiahia koe, otirā koutou ki te hoko tikiti mō Te Matatini a tērā tau, koinei te wā. Kei te hokona atu ngā tikiti inaia tonu nei whai muri iho i te putanga mai o ngā whakaritenga mō ngā puna whakataetae. E 41 ngā kapa ka tū ki te atamira ki roto o Rotorua ā tērā tau. Nā, kei a Rapaera Tāwhai ngā tai pitopito, Rapaera. Āe Scotty, 161 nā rā e toe ana ki te rā nui e tīmata ai nā whakataetae o Te Matatini ki Rotorua. Kua puta te puna whakataetae, kua puta nā tīkiti, kei nā kapa te wā ināianei. He pōnānā ki nā rono o te wā e pā ana ki tō rātau kapa. Te Rongonga tuatahi, au, ka whakaaro mātou, au, e taukiri, e. Ko te kapa o te Kotahitana te kaiwhakatuwhera i Te Matatini. Kei roto rātou i te puna e kīia nei ko Te Ihu, ka tū a Te Rāpare. Ka, ka whakapae koe, ah, tēnā pea kāre te nui o te tangata e haere mai ki te mātakitaki nā te mea moata i te ata, nā te mea hoki kāre mōhio whānuitia e te ao. E 41 nā kapa whakataetae, ko nā kapa tokoiwa i eke ki te taumata i tērā atu o nā whakataetae kua ruia ki roto i nā puna e toru. Pēnei i nā kapa o Whānārā Mai Tawhiti, Te Waka Huia, me Te Hokowhitu ā Tū kei roto i te puna o Te Haumi. Hanga nui tonu anō ngā tāima i Kua, kua hanga pēneingia ngā, ngā rohe pēnei, ā, kua mate anō rātou te, te kawe i ō rātou ake ā-rohe anō, ā, kua oti kē te whakatātai ki a rātou. Kei te kōrero tēnei mātana haka mō te puna o te kei. Ko rātou nā kapa ka tū a Te Rāhoroi, ko te amuamu o ētahi, tokowhā nā kapa nō Te Arawa ka pakana rae ki te rae. Heoi, kia hoki atu ki te kapa tuatahi, māna te atamira e whakamana. Ka kore rawa, ka kore rawa tētahi kapa e hihia kia pērā. Heoi, e kore e taea te pēhea. Ka kaha ake te whakaharatau i wā mātou tāngata kia Kia pakari ake, kia pakari ake te wairua. Kei a rātou te wā, kei nā kapa katoa te wā. Nō reira Rapaera, kōrero mai mō ngā puna. Āe, te āhua nei kei te pai te nuinga ki te āhua o nā puna whakataetae, ahakoa pea te amuamu ki te nui o nā kapa nō Te Arawa i roto i te puna tuatoru. He mauritau te nuinga ki nā puna. Hei āpiti atu ki tērā, ko nā kapa toa tokoiwa, ā, kei te āwanawana ētahi tērā āhuatana kei hoki atu anō rātou ki te taumata toa a tērā tau. Heoi anō, mā te wā anake tērā e tohu. Kia ora Rapaera, ngā mihi nui mō ēnā whakamārama.